Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih mbatc mbiauz, mv jiex dinosaur point naaiv, lungh mv gaengh njang. Yie mbuo taux naaiv daaih ih zanc naaiv yie ziux ndungh mbiouz mbiouz njang aqv lorqc. Liuz baac mangc mv buatc oc ga'ndiev nor. Yie mbuo taux daaih lauh dangh loh, zuov jienv duqv 10 lengh นาที loh, mv baac janx mv gaengh koi latc gaengh. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax jienv daaih mangc. Ih hnoi naaiv faam hlaax saeng luoqc baeqv lorqc. Hitv naaiv biaa norm 40, 50 buon baeqv. Laengz zingh. Doix zuqc leiz-baaix hmz, leiz-baaix uv, leiz-baaix hmz wuov. Daaih loh, taux daaih mangc gaax mba'hnoi jang cuotv deix nzaangc siqv ungv ungv nyei. Yie mbuo taux daaih loh, taux daaih aav lamh zoi diux loh. Mbuo mangc dangh liuz yie mbuo zoi diux oc. Naaiv ong, ong nyei naaiv. Yie mbuo maaih i norm cie taux ndaangc maaih norm njiec huaav. Yie mbuo i norm i naaiv, laengz zingh. Mbuo faaux hlang haic aqv. Ga'sie za'sic loh, thank you. Ndorm yie mbuo aengx taux naaiv daaih, yiem naaiv mv jiex domh njang naaiv mbatc mbiauz. Kov taux daaih bungx jienv diux lorz bungx nzoih diux mi'aqv, mv baac mv gaengh buatc dongz. Hnoi naaiv leiz-baaix hmz, leiz-baaix uv, liuz faam hlaax saeng luoqc. Yie mbuo daaih lauh haic mv daaih loh, naaiv hnoi gorngv daaih mangc gaax, lauh haic mv daaih, daaih nziaauc daaih saa nziaauc. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic gan jienv daaih mangc. Thank you, you are come follow to watching, welcome to fishing in Dinosaur Point in Merced, the San Luis Big Dam over here. Laengz zingh, thank you so much. Come watching. God bless you, you are. Thank you. Jangx nyanc nzunc naaiv, guqc guqc nyei siou daaih, daaih nungv hniev nyei hiou jienv daaih, daaih gauh taux ndau za'naaic ndutv mi'aqv. Taux ndau zungv lamh deix buatc lorqc, za'naaic ndutv mi'aqv. Mv buatc mi'aqv. Hlo nyei lorqc. Nyanc mv benx fai, daaih diuh gaanv zungv gauh deix ndortv ndiev mi'aqv, guqc guqc nyei daaih yiem jienv nyei mv baac mv hiuv duqv haaix nor haih ndutv nyei mv bei, daaih mv zeiz mbuo nyei buonc mv bei. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax. Mbong cuotv huaav maaih norm, maaih norm mbong, mbong-dorn ndau maengx jieqv nor naaic, aav lamh deix muotv nor naaic, naaic hlang gau ih zanc naaiv, aav lamh deix buangv louh njang naaiv. Meih mangc gaax ndau naaiv, naaiv yietv buangv ndau naaiv, buangv nor taux jienv maengx miev hlang naaiv daaih. Naaiv buangv nor taux ndau nzengc daaih lorqc, taux ndau naaiv faaux jiex nzengc naaiv aav lamh buangv loh. Corc faaux jienv nyei, corc hlang jienv nyei mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax mba'hnoi cuotv daaih njang gau yaac gau, siouv gau lorqc, nziaaux yaac mv maaih, njang yaac gau, janx yaac mv maaih, maaih i buo norm nzangv hnangv, bieqc huaav mi'aqv liuz, daaih maaih dauh janx nyei naaiv hnangv, baac mv hiuv duqv, mv buatc, mv buatc dongz. Yeah, we come over here, Dinosaur Point. It buy one right here, very, very nice one. My pole almost dropped down, but I catch, but I pull all the way up to here and it lost it. Thank you, thank you. You are come by watching. Thank you. Janx-doic bun duqv siec norm qaa, yie kuangx i norm mi'aqv, maaih biaa norm. Kuangx jienv zoi jienv mangc gaax hnangv nor. Mangc gaax dangh hnangv nor, Ziouv ceix fuqv nyei fai hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh janx-doic bun daaih, janx Hawaiian janx. Ninh yiem Atwater, Merced Atwater wuov. Ninh yiem ndiev daaih. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh ninh lorqc. Laengz zingh camv, Ziouv ceix fuqv bun ninh. Ngaatc daaih hnangv nor ni, faix gau ni. Mv baac 13, 14, 15 nyei dorngx lorqc, hlo deix lorqc, mv baac mv haih duqv dorh nzuonx ni. Oix zuqc bungx guangc. Let them go. Yeah, go. Yeah. Mi'aqv loh, daaih gaax yiem naaiv 11 mong aqv. 11 norm ziangh hoc aqv liuz, mv duqv yietc dauh. Duqv mingh suiv dorngx mangc gaax. Naaiv janx daaih mbaatc duqv nyei lorqc, mv baac yie mbuo daaih zoi mv duqv go daaih, yie mbuo suiv dorngx guai mingh saau dangh nzuonx aqv. Nor laengz zingh ganh nyei daaih mangc oc. Zanc naaiv miev haaix ndau yaac maeng nzengc nzueic gau lorqc. Taux ih hnoi 6, 7 hlaax nor, miev haaix ndau yangh nzengc mi'aqv. Hnangv mbiauh yangh nor loh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nor ganh nyei daaih mangc. Yie mbuo njiec taux ndiev check 12 naaiv daaih, yie naaiv check 12 yie naaiv mbatc, yie naaiv mangc. Maaih nduov janx mbatc duqv nyei, yie mbuo daaih njiec daaih mv gaengh buatc dongz. Dongz nyei lorqc, yie duqv dorh mbiauh dorn. Ok, laengz zingh duqv dauh daaih faix gau naaiv. Jiex mingh jiex daaih naaiv. Ninh biu jiex mingh jiex daaih ninh gaax naaiv. Mangc gaax. Ninh haav naaiv. Mv hlo lorqc ninh. Duqv daaih lorqc, duqv dauh daaih mv hlo. Zuqc duqv daaih gaux mingh nyei. Have to be enough, not enough right here. This will be maybe 15, 16. That's all. Ok, mangc dangh. Diuh loc nyanc, ga'litv ga'litv deix. Mangc jienv mangc gaax. Dorn, dorn baeng, small fish, small fish bite. Come on, bite again. Duqv baac nyanc, this one bite couple too, couple bite too. Not big one, small, small one. Faix mbiauh dorn nyanc hnangv lorqc. Mbiauh dorn loc nyanc ga'litv ga'litv deix. Mbuo nyanc ga'litv ga'litv ni mangc gaax. Mangc gaax mbiauh dorn nyanc mangc gaax. Ga'litv ga'litv deix nyanc. Haiz duqv dauh daaih naaiv, duqv dauh daaih. Dauh daaih mv gaux, 16, 17 mv bei hnangv. Maaih daaih mv gaux, daaih yie ndorqc mangc gaax hnangv nor. 17 lengh deix hnangv. 17 hnangv. Aengx ngaatc luh naaiv, ngaatc jienv luh, wuov ngaatc jienv luh. Mbiauh dorn hnangv hlo. Small fish. Very small. Deix nyanc, ninh oix deix saah gaax, mv hlo mbiauz nor. Wuov dauh joux nyei nyanc jaqv. Jaiv ninh dorn daaih zorqv lingh mi'aqv, ninh hiuv jienv aqv. Daaih mv hlo mv baac lorqc. Mv ndoi hlo, faix mv hlo. Daaih 15 luoqc deix dorngx. Yie diuh nziaaux nyanc ningh ningh, meih diuh nyanc ningh ningh, mv za'gengh nyanc, mv za'gengh mbiauz hlo mbiauz dorn hnangv. Duqv dauh daaih loh, duqv dauh daaih gaux mi'aqv, eiv tin lengh mi'aqv, eiv gaux nziqv mi'aqv. Ninh ziouc naaiv ndoh jienv naaiv naaiv, gaux mi'aqv liuz, mv maaih lorz mv buatc duqv hlang daaih ndoh. Dangh lorz gaax duqv hlang ndoh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu ceix bun duqv dauh daaih. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Hnangv nor laengz zingh camv.